Isi kapin édík tídém lékdun. Ayo. Hey guys, silo rokom rokom sokké bo video start bomdubo. So ngolu alu guti onyebo. Mane ngolu gírasé. Supak pésin 8ta baji kapa time si. Koli pura bhir na dak. So nolum sin barim léngkanye alu guti onnam dém. Video dé miss kimapé katel dolang. Ngolukké mane alu guti dé aidun ayuman léngkan pé mane. Odokké kato guys, bari gípítobo, gípín katonam mama bínai, yayo bo onna dungei bo, yayo bím sin goksutung. Odokké kato, kekon ira dé sin ondubo, bulu sin, buluké sin, tani sin, alu dun émpé ida. Odokké kato guys, karagon koli kapin dujika, so ngoluké ané karadak tu. Odokké guys, igné bulum goglík tungai, igné bísin gídubo, onson kapé. Odokké ngolu sin oyonna dubo nana. Odokké kato guys, ngoluké alu sé kato. Kangkano da. So, édíko sin botta sin ma juk dokbon na. Ajo sin ma, botta sin ma. Odokké kato, ngoluké ni bulu, odokké nano yayo. Apíng onson kap gídak, bulu, mane ledak dosin lebodak. Odokké ondak kudosin bulu mé goksu tungkubo na. Odokké apíng ngilse sosena ondu bone na, ngili ngila sona onna dung. Alu guti sésin aipé kangano ra émna bulu lundu. Édíko sin botta sin ma waidak bo jukdak bo émbila dubo nana. Odokké mebar supa sin lagi ma émna ludak bona. Odokké guys kapiyo bani kaké bu ale kol jikkena dung. Odokké pékéng ira dém kato. Oké ngoluké sé sapori pel dungkang kapiyo bani amém genna erak do regu. Mane regu mane jabor kídém mopo lingna tama. Odo pékéng ira dém kato guys, édíko tani alil dujika. Buluké ali ada jihetu bari dé bottarang na. Ngoluké si ngom bottarang na. Tothapiyo tani dém sin édík édíko sin lagi mabo émna na. Gokto mabon jihetu sumsuro apíngé bari modai émpina pamani suma ngoluké area solo. Apíng alu guti onnam doi byosto supak podong umango solo. Na, kiba nasi pobom na. Oke, jihetu ngolu ajoko dora tíra supodung, ngolu mane yaye bulu na tíra dora sulu bone, ngolu mane ngo alu guti odém dodu bona. Oke, yingne bísin alu guti odém dodung, olke le yaye bu noksang mobile dung. Jihetu yaye bulu okum sanen da yaye buluké bari sokké émpina yaye mumu alu guti botta botta gamna kídí biya ligena rangge kuna. So bulu bari so doyem na, odokké dona dubo na, apo logot dolo. Oke, jihetu ngo na yingne bu apo tíma émpina alu odok dodu bona. Oke guys, nolu kapé idak sangkinma ngoluké jihetu alu guti onye mulo proti bosore bari dolo, édémpé alu onluk suge kuna, rangge kun donam moja dé beleg dak émpina. So ngoluké édémpé modak. Odo kaiman comment ém biyo kadi alu guti onnam dém. Kiba video modan gel léngkan dang émna. So ngoluké bari sém ajokon nolum sin léngkan líkdune na. Alu. Odokké alu guti online palet ge kuna gísang ge kuna yumingé amkang émpina ajoko yublík tobon na oke tukda sa aipé kikang. Jihetu doni rasuku kuma bompa rasuna alu onto bo odokké. Finally ngoluké alu guti sém kato guys, nolum sin ajo léngkan dungku. So mote dokké runamé alu guti sok okaidé kapidoji comment do lubinang di aidang ne aimane. Gainam, édík gainam sin lagima, odokké édík édík ajonam sin lagima, ngokké alu guti sé jukot pori dakbo, odokké guys, apíngém ludung, alu guti doli dang mulo ngoluk ira sopé gídang de, lédém bitoma émna luyoka de. Odokké supak kotia babo mo panama bo. Odokké guys, silok video dé sewa bo, apíngé ngokké channel dém subscribe manké subscribe mobinang, oke share mobinang, oke bye bye.